Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, September pa 25 nyi, shinˉ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'awꞈ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ lehˬ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ kawˆ jaˇ leh yawˇ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ shiˍ veu leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Beˍraˍsheˍbaˆ venˇ lo hpaw-e ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo teh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ nyi taˇ vaˇ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve yoˬ. Yawˇ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hawˉ lo mui taˍ leh, Ngaˬ suh ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ-oꞈ. India kaˇ laˇ naˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˇ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. A poˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a heh ve, hk'a heh ve awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te-a ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ laˇ k'o, g'a uiˍ ve shaˉ taˆ ve, nyi ma uiˍ ve nyi ma heh ve chi oˇ kaˬ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ shaˉ taˆ ve htaꞈ pa taw, nyi ma uiˍ nyi ma heh ve htaꞈ pa taw, hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, shu hk'oˆ awˬ hoˉ g'a te ve htaꞈ pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ la ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ, bon yehˬ maˇ taˆ gaˇ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve hkawˉ yehˬ k'a kuiˬ laˇ, yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ laˇ, bon lawˬ kuiˬ lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpawˇ lo meuˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ teh taˍ ve kaꞈ, yaˇ miˇ hpawˇ lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ meuˇ biˇ-oˬ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ hpawˇ lo k'o meuˇ maˇ biˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh co ha awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma g'a ce-a laˇ k'o, mvuhˇ awˬ hk'ehˇ tawˍ hk'a gaˬ hteh ce ve hk'e le te ce puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 3 leh 4 maˇ, 4 hk'aw lo ce tiˉ maˇ le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 1 te leh, 15 hk'a gaˬ ve awˬ lawn g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ, Siˉdonˍ jawˇmawˇ yaˇ miˇ Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ Aˍhaˆ chi ve heuˆ leh haiˬ jaˇ. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ ve, chi pa taw awˬ leh meuˇ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 400 g'aˇ, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh, tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ htaꞈ toꞈ tuˬ maˇ toꞈ tuˬ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˆ paw hkuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Eˇliˇyaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ to yawˇ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍzaˍbeˍlaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te ve chi hpaˇ shawˉ pawˍ k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ chi hk'e maˇ g'a te piˇ k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw ngaˬ hkanˍ ve yoˬ, ngaˬ suh piˇ k'oˆ leh, k'oˆ ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve pa taw, yawˇ hpaw toˇ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ chaw chi ma ma htaꞈ tiˇ pehˍ g'aˇ awˬ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ leh, hteh ce ve hk'e le, yawˇ ve nyi ma hteh ce ve hk'e yawˇ paiˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ hkawˇ k'o le, a yoˆ coˇ pyaˆ. Ngaˬ hui awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hkeh te hpeh g'awˬ leh, le, awˬ ha naˇ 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 te tcuh ve ngaˬ hui maˇ chaw teˇ hpaˍ te puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hkeh cheˆ a laˇ k'o, laꞈ sheh kaꞈ maˇ chiˇ taˆ g'a, awˬ hkui sheh kaꞈ maˇ chiˇ taˆ g'a, hk'a peuˬ awˬ hteh, hteh ve k'oˆ laˇ k'o, neˇ maˇ laˇ oˬ ve awˬ poˍ le, hteh ce ve k'oˆ laˇ k'o leh, peu teˇ pawˆ tiˉ kuiˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ceh pfuhˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw kawˆ jaˇ ve pa taw oˇ hk'e le hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ taw henˇ yuˬ gaˇ ve le. Eˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyiˇ taw henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ tawn hk'a leh, Eˇliˇyaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh, yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve nyi ma hk'aw jawˬ ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ Eˇliˇyaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, kawˆ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. A shu aꞈ kawˆ ve le. Jawˇmawˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le. Ngaˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ ve hk'e nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ chi ma ma ve htaꞈ tiˇ pehˍ htaˇ yawˇ haꞈ haˉ ve cawˬ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ha tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, yawˇ kawˆ jaˇ la ve, kawˆ jaˇ la ve pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, yawˇ nyi ma i la ve pa taw nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, yawˇ hk'anˇ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ, yaꞈ sheh ve liꞈ hpu, g'aw k'ai ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hk'a k'oˆ le, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ peuˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ suh gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, yawˇ nyi ma ce k'ai peuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ nyi ma i jaˇ, ngaˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Baˍlaˆ g'uiˬsha hpawˇ tiˉ chehˇ k'ai peuˬ tehꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma chi hk'e te dawˇ i ve hk'a lo g'a hkanˍ ve. Chi pa taw yawˇ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, tiˇ pehˍ la ve aꞈ kawˆ ve hk'e, Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ taˉ-oˬ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ yaꞈ ve, yaꞈ ve naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ ve law, ngaˬ yaꞈ awˬ lawn jawˇmawˇ ma ngaˬ tiˇ pehˍ a law k'oˆ ve, g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ kawˆ ve nyi ma, yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve hk'e le nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hpaw-e ve le, g'uiˇ hpaw-e hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ g'uiˇ hpaw-e ve hk'e hpehꞈ la ve, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la ve chaw, suhˆ cehˬ hawˉ lo yawˇ zaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, suhˆ cehˬ hawˉ lo zaꞈ ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve, heuˬ jaˇ ve, g'aˇ nuˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw lo hk'a te jawˬ la ve le. Ngaˬ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ paˍ maˇ cawˬ, ngaˬ tiˉ cawˬ ve hehˉ tehꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve, nyi ma zuhˆ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, awˬ hk'oˆ k'o yawˇ dawˇ haˍ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma chi G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ chehˇ yeˬ leh, aˉ hkeh caˆ cheˆ ve hk'e te hteh ce a laˇ gaˬ k'o, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ taˆ la ve k'oˆ ve le. Kawˆ ve peuˬ k'o, hk'anˇ ve hk'aˇ ve peuˬ k'o, nyi ma i ve, venˇbaˆ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ la ve, nyi ma zuhˆ ve hpehꞈ la ve, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ loˬ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ nyi ma hk'aw leuˉ leh k'awꞈ dawˇ haˍ la ve hk'e le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, hk'a biˇ cawˬ la ve chi Eˇliˇyaꞈ yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve. Eˇliˇyaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ ga piˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ hpuˇ tcuh ve, hk'a dehꞈ hkanˍ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ tu piˇ a te ve, Eˇliˇyaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ k'awꞈ yawˇ ve chaw yaˇ ve nyi ma, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh yawˇ hk'aw hk'e te paˍ ce ve, ce ve, hk'e te hpehˇ ce tcuh a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ leh, haiˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ oˇ hk'e bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˆ cehˬ hawˉ lo paˍ zuhꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ca htawˇ la leh tuˇ loˬ, caˇ tuˬ caˇ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ hawˉ lo paˍ zuhꞈ a ve ceˇ, awˬ g'aˇ peuˬ cheˆ ve naˉ ne, awˬ g'aˇ peuˬ cheˆ ve, suhˆ k'aˉ hteh baiˬ ve hk'e le te leh, awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Eˇliˇyaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi, G'uiˬsha hpawˇ lo ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve, hk'a dehꞈ zuhꞈ tcuh ve, hk'a bawehˆ zuhꞈ tcuh ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ nawˬ tu piˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ tuˬ k'awꞈ caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ zuhꞈ tcuh ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ i gaˇ e leh heuˬ jaˇ la k'o hk'a bvuhˆ zuhꞈ, peuˬ k'o nawˇ la k'o caˇ tuˬ hk'a bvuhˆ caˆ, peuˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ fiˆ zuhꞈ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Eˇliˇyaꞈ yawˇ g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 9 te leh 10 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Eˇliˇyaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ te luˬ leh, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui tiˇ pehˍ tuˬ, tiˇ pehˍ gaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hto leh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'aˆ i g'aˇ nuˇ jaˇ htaˇ, hui jaˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ a ve tiˉ k'o maˇ heˆ, awˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hto piˇ, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e dawˇ ve sho chi hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ chi hk'e te ve, chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve, nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ k'aꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpaw to chehˇ htaˇ, kawˆ jaˇ chehˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve maˇ heˆ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ meuˆ la piˇ lawˬ leh, hk'aw pui leh haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬ k'awꞈ hiˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ miˬ hiˆ ve hk'aw lo maˇ chehˇ. Miˬ hiˆ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ toꞈ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Aˬ miˍ toꞈ ve mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkawˇ nuˇ lehˬ tawˇ yaw ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Eˇliˇyaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ aˉ boˆ yuˬ beh sheˬ leh haˉ k'oˍ hk'awˆ tawˆ la e ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ-oˬ, nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ, awˬ hkawˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpaw vaꞈ a ve dawˇ a ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ dawˇ a ve, maˇ heˆ law. G'uiˬsha mawˬ ve law, G'uiˬsha shiˍ ve law. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te piˇ lawˬ le. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ piˇ lawˬ ve ceˇ. Haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkoˇ k'ai lawꞈ lawꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, mvuhˇ haw meuˆ leh, mvuhˇ haw meuˆ ve kaꞈ hehˉ jaˇ. Mvuhˇ haw meuˆ leh haˉ hpawˇ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ hpehꞈ maˇ g'a hk'aˇ, haˉ hpawˇ kaꞈ hkoˇ e ve ceˇ. Haˉ hpawˇ hkoˇ lawꞈ lawꞈ mvuhˇ haw meuˆ jaˇ. Chi hk'e kuˬ, chi hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, chi hk'e te hpehꞈ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te, G'uiˬsha maˇ chehˇ ceˇ cawˬ hk'aw, miˬ k'awꞈ zuhˆ hiˆ piˇ lawˬ ve, miˬguiˬ hiˆ a laˇ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw mawˇ co e k'oˆ ve, chehˇ a ve, chehˇ a ve k'oˆ piˇ a k'oˆ ve le. Chehˇ a ve mehˍ, chehˇ a ve mehˍ, aˉ hk'aw chehˇ a ve mehˍ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ maˇ chehˇ dawˇ ca hiˆ nyi la ve tehꞈ a shuˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve miˬ hiˆ cawˆ, miˬ hiˆ bawˬ lo miˇ lo miˬ hiˆ awˬ cawˆ lawˆ lonˉ cawˬ ve pa taw, awˬ caˆ laˆ lonˉ cawˬ ve pa taw, hiˆ ve yoˬ. Hiˆ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. Daꞈ ve tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hiˆ jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo yehˬ ca te ve tiˉ k'o, paˆ ce ve tiˉ k'o ca te maˇ laˬ le. K'o miˬ hiˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ paˆ lawꞈ lawꞈ hiˆ g'a ve, chi hk'e ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o k'o, aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve, aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ toꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ nuˇ lehˬ yaw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˍ laˇ sheˍ ve, kanˇ paˆ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te g'a ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ leh aˉ hpawˇ paˆ e tuˬ te g'a ve yoˬ. Miˬ hiˆ leh miˬ paˆ e tuˬ te g'a ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ leh toꞈ meu e tuˬ te g'a ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te. A shu te le nawˬ te tawˇ nuˇ lehˬ k'awꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ tcuh tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ nuˇ lehˬ yawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te luˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ a loˍ maˇ cawˬ. Tawˇ nuˇ lehˬ te leh k'awꞈ yaw maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha tawˇ nuˇ lehˬ yaw ve chi. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 19 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Neˍsiˆ ve yaˇ Yeˍhuˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Aˍbeˍlaˆ Maˍhawˍlaˆ ve venˇ hk'aw chehˇ ve Shaˍhpaˆ ve yaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tcuh tuˬ yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Haˍzeˍlaˆ laꞈ hk'aw lo ponˬ tawˆ e ve chaw htaꞈ Yeˍhuˆ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍhuˆ ve laꞈ sheh hk'aw tawˆ e ve chaw htaꞈ Eˇliˇsehˇ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ leh Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te tuˬ ve, yawˇ tcuh tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, Suˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ ngaˬ k'o, Eˇliˇshehˇ htaꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ awˬ ta k'awꞈ leuˆ yuˬ leh te tuˬ ve, teˇ g'aˇ ve laꞈ hk'aw lo ponˬ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw maˇ ponˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ponˬ. G'uiˬsha yawˇ te luˬ tuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ te luˬ tuˬ ve, yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ nuˇ lehˬ te leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a hpehꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve leuˆ yuˬ taˍ ve Eˇliˇshehˇ lehˬ, yawˇ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ nyiˇ pun g'a leh anˇ tuˬ kaꞈ 20 ceuˬ te g'a ve awˬ lawn, Eˇliˇshehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw taw pa haꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lehˬ, hawˉ k'aˆ paˍ hpehꞈ leh uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ, hehnˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ leh g'a ce laˇ k'o, hteh ce ve hk'e le, kuiˬ kaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ nyi a nyi chawˇ te pu ce puiˉ ve chaw, hawˉ k'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ to piˇ gaˇ k'o, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ tcuh piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha shiˍ a leh G'uiˬsha hpehꞈ tcuh ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma taˇ hteh ce tcuh. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh nyi ma ce lawꞈ lawꞈ kawˆ ve dawˇ haˍ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ngaˬ hui ve dawˇ hui kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la k'o, ngaˬ hui uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ ve htaꞈ, Eˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na ve peuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve leh suhˍ iˉ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na leh kanˉ te tuˬ gu taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ tcuh yaˇ cehˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le geh mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a na g'a henˇ yuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˉ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ chiˇ baˬ leh awˬ bon piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ, A pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.